Si Migoy guys, bisag Easter Sunday, ala, wad-wad gyapon Migoy. Gapa kayo. Kaming panginabuhi. Kani mo ni kutob ba? Mo ni 240. Oh, Then kaning is down sa man eh. pidaya. Dili ko nang pidlayan kay kuan mo gud kay nang duguon. Man nga kuan goy. Mulugan. Isda mulugan kanang Karon pa ni dunggo. Karon pa. man ka nagsugod og kuan. Kana ra oh, nakalina ko gusto mo tapino. Arapit. Ana, May kinali na nakag 2,000. tulot-lot. Kana ka kilo tulo. Please dili na kay bugat imong dala. O di na. Si Juan pod, yang mama. Mama ni Tutlot si yang si Inse, oh si auntie pod nimo dia. si Mama, Alagang Juan ba? si Auntie Merlin. Then akong mama din eh. Duha ila. 2 kilo mo naman yung lutuon karon. Kasi Okay, dito mo gud mi manguan. Dito mo gud mi mang maniud to karon. Dini mi mga tugdagat kay perting inita. init kayo. Kanina lang ako goy pero tungha lang ako goy kay stuck na ako sa ref. Kung wala ko ba wala sudan. After mo Palitan ako ni guys para magaan-gaan yung balde. Tungha lang ha.